Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," itu kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus tegas, yakin, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kèyaè, sadhâjâ tokoh masyarakat, ghuru ngajhi sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil khusus keluarga besar Haji Yufitur Rahman, Brumbungan Larangan Pamekasan, sè bhâdhân kaulâ banggakan, hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, è sore samangkèn Al-Fakir Abdul Malik Sanusi ta' tellat, kèng coma tepat waktu. Ta' langkong saporana karena kaulâ berangkat dari Jhâbâ. Baru sada nyampe, kemudian diantar oleh kalèbun ghâghâ, Saudara Hendra dari Montok, Larangan Pamekasan. Kaulâ èantar persis toju' langsung èpanggil. Senneng kaulâ, jembhâr kaulâ. Walau terus terang saja acaranya kaulâ ngabâs ka budi mangkèn dalam rangka haul kelima. Dhâddhi buru onèng mangkèn jhughân kaulâ. Oleh karena itu, mudah-mudahan kemasan acara keluarga besar Haji Yufitur Rahman haul samadhâjâna moga-moga akan bersama dengan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seluruh amal baik almarhum mudah-mudahan dimakbul oleh Allah, dan seluruh dosa-dosanya mudah-mudahan diampuni oleh Allah. Amin ya robbal, amin ya robbal. Coba kaulâ maca sholawat dhimèn kita bersama nanti. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Ngèrèng sareng, ya Rasul. lallah, salamun alaik ya rafi'asy sya'ni wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal. Rabbi, ya Allah, ya Tuhan kami, infakna semoga memberikan manfaat terhadap kami. Bibarakatihim, sebab barokahnya mereka para nabi, barokahnya para wali-wali Allah, barokahnya para ulama-ulama Allah, bahkan barokahnya haul hari ini sè ampon ngaholèn bângaseppo sadhâjâ keluarga. Moghâ-moghâ ètotta'na barokah sareng Allah. Ini penting. Ponapa kèyaè fungsina haul? Pertama, dalam rangka tadzkiroh kepada mereka yang hidup. Bâdâna haul, bâdâna nyèbu, bâdâna tahlilan, panèka merupakan tadzkiroh, peringatan ka sè odi'. Maaf, para rabu, ruh yang kita pakai, kaangghuy sareng kaulâ sareng panjhennengngan, demi Allah, nyabâ kaulâ bân pèyan bukan hak milik, tapi itu hak pakai. Ada batas di mana kita harus memakai ruh yang kita berikan oleh Allah. Mèlana para rabu sadhâjâ, mon pon bâdâ haul nga' nèka torè nga'-kènga'è. Jhâ' saongghuna nyabâ sè èangghuy kaulâ bân pèyan ghânèka bukan hak milik. Siapa yang memiliki ruh? Allah. Saatnya ruh yang kita pakai senantiasa akan kembali kepada yang punya. San pon enga' ghânèka para rabu sadhâjâ, torè bâk tazkiroh kèr-mèkkèr. Berapa taon bâ'-abâ'ân ka'ènto odi' kèyaè, tidak ada yang tahu tentang ruh, tapè Kanjeng Nabi aberri' cèr-ancèr. Jhâ' saongghuna omorra manossa nèka baina sittin wa sab'in, antara 60 dan 70 tahun. Coba bayangkan, Pak, sè apidato mangkèn nèka lahir tahun 1971. Ghulâ 71 lahir. Berarti 2020 nèka kaulâ pon omor 49 taon. Kanca kaulâ mondhuk dhimèn, alè' kellas kaulâ, bâdâ Musleh Adnan dâri Jember, kèng mangkèn bâdâ è Brumbungan, jân. Ghânèka alè' kellas dhimèn. Mangkèn kayaknya sudah juga mulai melanglang buana, ta' ghun pèra' neng è Madhurâ, Garus, sudah menyapu bersih è Jhâbâ. Entar ka lokè'an-lokè'an sè laèn pon nèka. Para hadir, 49 lakè Malik. 71 lahir, satèya 2020. Berarti 49 pon. Andai saja benar apa yang disampaikan oleh Rasul, pas abâ' ètakdirraghi 60 misalla. Kan ghi' bâdâ 61, duwâ', tello', jhâ' sakènga abâ' pas 60, maka berarti sisa kontrak kehidupanna Malik rèya karè 11 taon pon, Pak. Disadari atau tidak. Satèya karè 11, taon dâteng karè 10 taon ghulâ pon. Kontrak odi' rèya. Taon polè karè 9 taon, taon polè karè 8 taon. Jhân semma' ka matè. Saporana, nèka tazkiro, Pak. Empèyan jhâ' mèkkèr ghulâ malolo. Masih bâdâ sè towa'an bân engko' neng na' rè. Abdhina 59, kè. Iyâ, taon dâteng, biyan. Bâ ma' ko'-nako'en, kè. Demi Allah, ghulâ ta' ko'-nako'na. Urusan kematian adalah sesuatu yang pasti. "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Kalau sudah ajal, kontrak kehidupan manusia la dâpa', tidak ada kekuatan manapun yang bisa memajukan umur, memundurkan umur, tadâ' la. Pastè omor rèya. Pa' la 60, ya 60. Pa' la 70, ya 70. Ta' osa adhânte' malarat, ta' osa adhânte' panyakèt. Kenapa? Karena kematian sesuatu yang pasti. Abhânta masalah ka'dinto, Pak. Ya Allah, iyâ abâ' mon ghi' odi' rè molja. Kaulâ dhibi' tadi malam masih ngisi di Probolinggo, di pendopo Kabupaten Probolinggo. Belum nyampe karena hujan lebat, terus rata mon malem ojhân nèka, Pak. Kaulâ èpatwal dari PLTU menuju pendopo, molja mon ghi' odi'. Tidak hanya kemudian patwal polisi, ada juga banyak pawai pengendara sepeda sè ngèrèngin kiyaè. Iyâ, molja mon ghi' odi'. Arèya kiyaè, tidak lagi kalau jadi bupati, Pak. Apalagi jadi gubernur, itu sudah pasukan ada dua mobil sedan, Tapi kalau kita ngundang presiden, Pak, empat sedan di depan, empat sedan di belakang, tidak lagi Harley Davidson. Nem-nem ya, dok. Kalau presiden mau datang ke tempat lokasi acara, ada 150 pengaman pasukan presiden, namanya Paspampres. Ghulâ pernah èdâtengngè presiden gagal. Anapa? Gara-gara labâng jeddhing ghulâ èkunci sabulân. Jeddhingnya presiden nanti ke mana, Kiai? Di sini, Pak. Kunci selot, Pak. Loh, kok dikunci, Pak? Selama 1 bulan tolong jangan dipakai, Kiai. Kan ini mau dipakai presiden. Abâ, arè kan tang jeddhing, Pak. Ma, Pak, engko' kadâ' emma, Pak. Mon kèra-kèra bek-maserebbek ngarè ta' osa la. Ma' serebbek dâteng. Kursi yang mau dipakai presiden ada penjinak bom, Pak. Kursi-kursi yang ada, mana yang mau dipakai? Ada. Tèngghu kadâ' ada bomnya. Tolong, Pak. Ya, buntu, Pak, ka plastik. Jangan dipakai, ya. Terus, saya ingin tahu siapa yang masak di dapur, Kiai. 80 sè amassa' è dâpor, tong-sèttong ècatet nyamana. Sampè' ngoca', "Jhâ' sakèng presiden ngènom bâ pelengngen dhâggi', sakabbhiyân sè bâdâ è dâpor tangkep kabbhi bân pasukan pengaman." Enjâ' ma' jhâ molja dâllu mon ghi' dhâddhi. Tapi tatkala dâpa' ka omor, Pak, coba kita lihat. Ghulâ bân panjhennengngan nèka molja kan polana ghi' andi' roh, kita masih punya nyawa. Suami dipeluk-peluk oleh istri, si bini selalu dicium-cium oleh suami, kan polana bâdâ roh. Coba tatkala roh hilang dari kita, maka nama kita manusia itu menjadi mayyit, Pak. Sampon nyabâ nèka sobung mayyit, Pak. Mayyit ka'dinto ponapa? Bangkai. Bangkai ka'dinto ponapa? Ya bhâthang, Pak. Kan dhuli bhendhem mon la matè. Tadâ' orèng matè nèka sè bâ' tas nyèyor, Pak. Kenapa? Karena nama mayyit itu bangkai. Bangkai itu apa, Kiai? Bhâthang. Semakin lama, semakin membusuk tubuh manusia itu. Mangkana mon matè dhuli sunnat dipercepat penguburan, dâri èlong èsompet ka kapas, dâri kopèng èsompet ka kapas. Kenapa? Semakin lama, semakin membusuk tubuh manusia itu. Ujung-ujungnya ke mana, Kiai? Orèng mon la matè èbhendhem pas. "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dari tanah manusia dicipta Nabi Adam. "Wa fiha nu'idukum," ke dalam tanah manusia akan dikembalikan lagi. "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra," dan dari tanah manusia kelak akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èbhendhem pas, Pak, mon matè. Mon sapè, Pak, matè, demi Allah, ghi' bâdâ sè dem-nyèndemmin, Pak. Ghi' bâdâ sè mellèya mon sapè. Arapa? Kolè'en sapè paju. Mangkèn neng è Jhâbâ kolè'en sapè 16.000 per kilo. Mon dheng larangan 22.000. Mon ghulâ bân panjhennengngan manossa matè, sapa sè mellèya kolè' ghulâ bân panjhennengngan? Èghâbây hadra kolè'en ghulâ. Ètabbhu sakalèyan duwâ' sè dâ' sakalè. Enten jujur, Pak. Manusia tatkala mati tidak ada yang bisa kita sisakan kecuali amal dan sedekah perbuatan mereka. Mon sapè matè, Pak, wallah, mon kokodhâ sapè rowa èkettok, èghântong è pasar Brumbungan, laris manis terjual habis. Arè mon kokodhâ sapè, Pak. Padahal sapè ta' pernah akaos soko. Sapè ta' pernah sapatuwan, Pak. Gheddhâ' kokodhâ sapè, ro. Makè la gheddhâ' bân calattong, tapè coba kettok kokod ghântong è pasar. Laris bânnya' rèng mellè, Pak. Kenapa? Karena kokodhâ sapè mon èkella dhâddhi kèkèl, Pak. Campor bakso, bakso kèkèl, campor soto, soto kèkèl, Pak. Empos-pos kokodhâ nyaman, ta' osa por-campor bakso. Ma' man-nyaman dâllu mon kokodhâ sapè. Coba kita manusia, sè bân arè la kaos soko dhâng-kadhâng, sè bân arè abâ' dhâng-kadhâng asandalan, bersè, tapè coba mon matè, engkettok ghân to'ot ajiyâ. Ghântong è pasar, uji nyali, kemma ghârus bân to'odhâ sapè kèra-kèra. Adâ', Pak, mon bâdâ to'odhâ manossa èghântong è pasar, sudahlah buktikan. Ghemmet pas, tadâ' rèng tar pasar, Pak, arè jiyâ. Arapa? Karena manusia kalau dimutilasi, semakin menakutkan, Pak. Colo'en sapè, Pak. Sapè ro mon matè, colo' ro, bibir èra'-kerra', rebbus, dhâddhi cingor, Pak. Ècampor rojhâk, rojhâk cingor. Ongghuwân. È bândâ bâsa, rojhâk 8.000, Pak. Ècampor cingor, 15.000. Padahal neng lèma kerra'. Ma' rang-larang dâllu colo'en sapè. Ghulâ ngoca' ka orèng, "Ya', colon Kè Malik rè. Makè lè pidato bân arè, coba, ra'-kerra' tang dhi' rè. Campor rojhâk, uji nyali, kemma ghârus bân colon sapè mon matè." Dâremma, Pa'? Ya', dhin Kè Malik rè rebbus, campor rojhâk, patabâr ka orèng, Pa'. Ya'. Congor Kè Malik rè, congor Kè Malik bâgi. Sèttongnga manossa tadâ' sè endâ'. Kenapa? Karena manusia tatkala di ujung kematian menjadi bangkai, Pa'. Bunto'en sapè, Pa'. Bunto'en sapè, makè la polong bân calattong bân arè, Pa'. Mon èthok-ketthok rebbus, demi Allah, sop buntut, Pa', makanan favorit. Ghulâ senneng ka sop buntut, sampè' tatkala kaulâ èonjhâng ka Malaysia, saya cari di kedai-kedai sop buntut, tadâ' è Malaysia sop buntut. Sampè' entar ka Kuala Lumpur adâ', ternyata ghulâ nèngghu menu Malaysia rè bânnè buntut ternyata. Ekor. Sè bhendher apa? Sup ekor. Ghulâ ngoca', "Iyâ rèya, sup ekor sè buntut." "Bukan, Ki, sup ekor ini." "Iyâ padâ. Bunto' ekor iyâ padâ jiyâ lè kongko'." Mangkana tello kerra' 30 èbu, Pa'. Ma' rang-larang ghâllu bunto'en sapè. Ghulâ bân biyân kabbhi, maaf, Pa'. Kan padâ andi' bunto', Pa'. È lem sarong jiyâ. Coba palè' ka budi jiyâ bunto', Pa'. Kèng abâ' ta' sadar jiyâ. Coba palè' ka budi kan bhidhâna ghu ma' nèng sèttong. Mon dhin sapè kan bulun bâdâ è bâbâ. Mon sè ghulâ bân biyân ghi' nyangsang nèng è attas mangkèn. Coba mon matè jiyâ ra'-kerra' coba. Palèng dhâddhi tello kerra' jiyâ. Iyâ, mon sè rajâ mungkin lèma kerra'. Iyâ, mon sè kènè' sakerra' satengnga. Sabâ' ka tobung patabâr ka orèng, "Ya', sop buntut, sop buntut." Sapa sè ngakan? Jhâ' ghi' ta' èkella celleng ka bâtto nga' jârèya bâ'-abâ'ân. Lah, sè bhendher dâ' remma, Kèyaè? Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak melihat harta kekayaanmu. Allah tidak melihat pangkat jabatanmu. Allah tidak melihat apa yang ada pada dirimu. Tapi Allah, bagaimana di Quran menyatakan, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," siapakah amalnya yang terbaik di sisi Allah. Dhâddhi sè èètong nèka amal paghi', Pa'. Nalèkana odi' rè seberapa banyak manfaatnya kita hidup. Sè soghi, sè andi' pangkat jabatan, iyâ sè dhâddhi kèyaè, apa yang terbaik dirinya kepada manusia yang lain? Mon ghân pèra' urusan aghâma, Pa'. Jhâ' sakènga abâ' rè matè, pas tadâ' urusan, Pa'. Andai saja kita mati kemudian tidak ada yang ngurus, coba ghulâ bân biyân kabbhi, demi Allah, Pa'. Iyâ la ta' osa nga' rèya dhu arapa. Ghulâ ngoca', "Èpo'-compo', Kè. Ma' ghi' èhollaghi, Kè." Bâdâ sè ngoca' nganèka, Pa'. "Ma' ghi' ètahlillaghi, Kè. Orèng malarat nèka nèser, Kè. Dhâng-kadhâng sobung sè èghâbâyâ kaangghuy bâlânjhâna tatangghâ. Sè èghâbâyâ berkat, sè èghâbâyâ ano." Ta' maberrâ' ka'ènto, ghi, pas ngoca' nga' nèka, Pa', nèng tatangghâ, Cong. Ghulâ ngoca', "Cong, jhâ' sakènga matè rè tadâ' urusan, Cong. Jhâ' sakènga matè rè tidak ada pertanggungjawaban amal ka Pangèran. Iyâ la ta' osa pangajiyân, Na'. Iyâ la ta' osa hol, Na'. Iyâ ta' osa nyèbu, Na'. Iyâ la ta' osa tahlillaghi. Mon jhâ' sakèng dhâ-padhâ ta' èorus, arapa bek-sarebbek ngonjhâng tatangghâ?" Ghulâ ngoca' kan. Napa bâdâ makhluk mon matè ta' èorus? Iyâ, bânnya' kèya makhluk mon matè ta' èorus, bânnya'. Sèra'an, Kèyaè, rèng-ghârângan, wâng-ghuwâng, embi', ètèk, ajâm, tekko', cekcek, ro dâ' urusan duwâ. Mangkana ta' osa ngajhâk ajâm, embi', Jum'atan, ta' osa. Ta' osa ngajhâk wâng-ghuwâng apasa bulân Ramadan. Kenapa? Karena mereka tidak kena khitab. Mereka tidak kena syariat. Yang kena syariat siapa, Kiai? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Saya ciptakan jin dan manusia agar mereka menyembah kepada Allah Subhanahu. La ghulâ bân biyân pon dhâddhi manossa, Pa'. Dâ' remma ghulâ bân biyân dhâddhi manossa, torè ghulâ bân biyân nèka pabânnya' ibâdâ dâ' ka Allah. Ta' saratan. Ghulâ dhimèn mondhuk neng Nurul Jadid Paiton. Sareng Kè Musleh Adnan bân kèyaè-kèyaè sè laèn, emba ghulâ nèka bâdâ è Tabata dhimèn. Kaka' ghulâ jhughân bâdâ neng Lubangsa, Lu'-Ghulu'. Mangkèn ghulâ ka ka'anto mestè nyabis kepada beliau-beliaunya semua. Para hadir, sampon abhânta nga' nèka, ghi. Ghulâ mèkkèr, "Ya Allah, èstona abâ' maso' sowarghâ rè ta' rèpot parsaratna. Banal Islam ala khamsati arkan." Islam dibangun atas lima pondasi dasar. Pertama, syahadatu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebagai bâddhâna kaimanan abâ', sebagai bâddhâna abâ' berbuat baik, apa, Kèyaè? Mukmin. La kaangghuy abâ' dhâddhi orèng mukmin, dâ' remma, Kèyaè? Cukup mengatakan syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah." Saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang pantas kami sembah dalam kehidupan ini illallah, kecuali Allah. Ghânèka tok. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dan sesungguhnya Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Dua rè cokop la. Allah tang Pangèran, Nabi Muhammad tang Nabi. Mukmin la. Ngoca' syahadat kan ta' sampè' sajjhâm. Ta' osa majâr. Èlakonè ta' sampè' 5 mennit. Coba, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Palèng nèng 5 detik, 5 detik. Abâ' mukmin, payakin, Pak. Allah tang Pangèran, Nabi Muhammad tang Nabi. Mukmin, nèka bâddhâna abâ' ngalakonè amal. Anapa ma' kodhu mukmin kaadâ', Kè? Karna mon ta' mukmin makè bânnya' ngalakonè kabhâghusân, tadâ' bâddhâna, Pak. Bâdâ orèng sè atanya ka kaulâ, Kèyaè. È nalèkana taon 78, è bândhâ bâsa nèka bânnya' sombhângan dâri Gudang Garam Surya. Mohon maaf, loh. Ghi, Kè. Dâ' remma hokomma bâdâ rèng Kristen nyombhâng ka masjid, Kèyaè? Èkowa. Dâ' remma hokomma, Kèyaè, bâdâ orèng di luar agama kita aberri' pèssè ka masjid? Sè ètanya'aghi kaulâ, Kè, bânnè parsoalan halal bhuntenna. Bâdâ orèng di luar agama kita bânnya' nyombhâng, Kè. Dermawan nèka. Jutaan, Kèyaè. Bahkan bâdâ masjid ka'ènto sè èsombhângaghi dhibi'in. Abdhina nèser, Kè. Coma aghâmana ta' mukmin, ghâllu ngoca', "Iyâ, jârèya salana." Mon jârèya ta' mukmin, mon jârèya ta' yakin ka Allah, ta' anabi ka Nabi Muhammad, makè la bânnya' sombhângan amal bhâghussa, iyâ bucor, Cong. Tadâ' pa-apana di hadapan Allah. Cokop sekedar nyombhâng, èalembâ'ân, tapè ghânjhârânna tadâ'. Kenapa? Karena posisi dia tidak mukmin. Mangkana bâ'-abâ'ân rèya, ma' lè bâdâ-bâdâna, rampok, malèng, bhâjingan sakalè, kor la mukmin, Allah tang Pangèran, Nabi Muhammad tang Nabi, masih ada kemungkinan èangkès paghi' bân Allah, maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Kenapa? Karena mereka termasuk orang yang yakin dan iman kepada Allah. Mangkana, Pak, torè sekkennèn nèka. Sacor-ancorna ekonomina ghulâ bân biyân, sasak-rosakna abâ' ghulâ bân biyân ibadah, tapè mon urusan Allah dan Muhammad, tolong jangan kemudian dihilangkan. Bân arè torè, "Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah." Charging, setrum keimanan kita tiap hari dengan cara memperbanyak bacaan la ilaha illallah. Bân arè ghânèka, Pak, mon bisa. La ilaha illallah. Gitu loh. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ghânèka baca. Karena ada hadis Nabi yang menyatakan, "Man kana akhiru kalamihi biqauli la ilaha illallah dakhalal jannah." Sapa'a bhâi manossa yang di ujung kematiannya membaca la ilaha illallah, dipastikan dianya akan masuk surganya Allah. Dhâddhi, sampèyan mon entar ka Tegal, Pak, sabellunna berangkat kènè baca dhek-dhek bhumè, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Sapa tao dâpa' ka Tegal, abâ' èghâghârin bhululuk nyèyor, pas matè, Pak. Berarti ujung kematiannya maca la ilaha illallah. Kaulâ ngoca' ka santrè, ka na'-ana', "Bâ'en, Pak, mon entar jhâlânan pakè mobil atau pakè sepeda, dhek-dhek tangkina jina, katakan, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Sapa tao, Cong, teppa'an ka perjalanan, kecelakaan abâ' pas matè, maka di ujung kematian kita, kita baca la ilaha illallah." Tèdungnga, Pak, lem-malem sanèka kèya. Marè pon aghâjâ' bân binè, ngadhep ka attas baca, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Mon parlo salawat baca, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah, ya Sayyidi ya Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ghânèka baca, Pak. Sacor-ancorna abâ', moghâ-moghâ paghi' èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makè kaulâ bân sampèyan sesibuk apapun alako, mon bâdâ binè ngalahèrraghina, tolong cuti, Pak. Libur sampèyan lako, Apa? Dampingi istri yang akan melahirkan. Kepentingannya apa? Tatkala dia lahir, segera katakan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Adzan, adzanin kopèngnga ana'. Sè kiri ikomaten. Kenapa? Agar yang didengar oleh telinga anak pertama kali adalah kebesaran nama-nama Allah. Nama, ghânèka, Pak. Ghânèka penting ghulâ. Malè ta' sadusaè andi' ana'. Polana bâdâ sè Malaysia, dhâng-kadhâng bâdâ sè Kalimantan. Ana' dhâng-kadhâng ètitipaghi ka, "Hènga' ya, adzanin tang ana'." Iyâ, mon sè ètitipin tao adzan. Ghulâ yang sangat riskan kemarin di Bondowoso. Di kabupaten ghulâ nèka, dokter spesialis anak semuanya Kristen. Iyâ, bâdâ sè Hindu, dokter gede. Ada juga dokter Hari Kristen. Saya bilang, "Ndak mungkin loh orang Kristen itu adzan, ndak mungkin. Ndak mungkin loh orang Hindu itu adzan kepada anak yang baru lahir." Kenapa? Karena setiap agama punya cara masing-masing. Sehingga kemudian saya tekankan, "Hènga', ana'na ghulâ bân panjhennengngan rèng Islam mon lahir, tolong èntarèn." Kenapa? Ta' mungkin dokter adzan. Iyâ mungkin bâgi satpam jiyâ, sè Muslim. Sapa sè rèng Islam, ya adzanin. Iyâ mon satpam apal. Jhâ' ghulâ ngabâssaghi adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. La haula wala quwwata illa billahil." È dimma bâdâ adzan, bâdâ la haulana? Ghulâ ngoca' ta' apal satpam, ta' apal. Mangkana dâ' remma carana, tegghu', Pak. Karena ini adalah proses keimanan pertama kali lahir. Lahir, tegghu' ana'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dari atè, Pak. Dan katakan kepada anak, "Cong, Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Bapa'na bâ'na rèya Allah Pangèranna. Èbhu'na bâ'na Allah Pangèranna. Embana bâ'na, tatangghâ kabbhi rèya Allah Pangèranna." Katakan Allah dan Allah. Kenapa? Agar memori anak yang ada dalam tubuh dia, jiwanya terekam dengan nilai iman tauhid ka Ghustè Allah. Nèka penting, Pak. Iyâ, Madhurâ'aghi, Pak, kabâlâ, Cong. Pangèran bâ'na Allah, Cong. Iyâ, mon rèng Madhurâ dinna' la alako ka Jakarta. Mè' ta' ngoca' eppa'na bâ'na, mungkin papamu, na', papamu ini. Otabâ Jakartaan, papimu, na', papimu. Kor jhâ' bâlik, ghi, pipamu, na', pipamu. Berarti mbiyan tarètan paralon. Asyhadu an la ilaha illallah. Masukkan ke telinga kanan anak, "Cong, tidak ada yang pantas dalam kehidupan ini kau sembah, Nak. Yang Maha Rahman, yang Maha Rahim, yang Maha Bijaksana, sè aberri' rajhekkè ka bâ'na, Nak, bahkan yang memberikan nyawa dan kematianmu, Nak. Allah, Nak, Allah, Nak." Katakan Allah. Kenapa? Agar memori anak terekam dengan Allah, Allah, dan Allah. Ghânèka penting, Pak. Ghulâ yakin mon Madhurâ nèka kowat luar biasa. Karena ulamanya banyak, wali-wali Allahnya juga banyak, pesantren nèng Madhurâ rè bânnya'. Alhamdulillah, Pak. Tingkat ketakziman Madhurâ ka kiai ghi' luar biasa. Mon è Jhâbâ sedikit demi sedikit pon mulai berkurang, Pak. Banyaknya pendidikan di luar pesantren bersaing ketat luar biasa, ya Allah. Na'-kana' mangkèn, aduh. Yang mereka cari sekarang apa? Lembaga-lembaga pendidikan yang bertaraf internasional. Ada pertukaran antar negara mangkèn. Bâdâ sè mèlè ka Hong Kong, bâdâ sè mèlè ka Singapura, bâdâ sè mèlè ka Thailand. Itu yang menjadi kebanggaan mangkèn, Pak. Pertukaran pendidikan antar bangsa. Arapa ma' cè' jembhârâ abâ' mon asakola ka Hong Kong? Nèka sè èpèkkèr ghulâ. Arapa orèng ma' cè' jembhârâ mon asakola ka Amerika? Arapa orèng ma' cè' jembhârâ mon asakola ka Thailand? Apa sih kelebihannya di sana? Ma' orèng tidak lagi kemudian pesantren menjadi satu-satunya lembaga sè èjhuntrongè abâ', Pak. Mangkèn ada pergeseran nilai pèkkèran. Mon sabbhân, Pak, bângaseppo kaulâ sareng panjhennengngan ngaterraghi ana' ka pesantren, ya Allah. Sè ècarè rèya barokah mon sabbhân, Pak. Ghulâ la cè' enga'an bhâi kaulâ è na'-kana'na ghi' èpamondhughâ bân abah, "Na', ayo mondhuk bân ka pesantren, Na'. Cari barokah, ya." Gitu dulu. Bânnè nyarè cerdas, Pak. Nyarè barokah. Nèka mon sabbhân. Nalpè' ka kiyaèna, ya. Hènga' jhâ' alabânan ka ghuruna. Hènga' jhâ' lang-cangkolang ka kiyaèna, Na'. Enga', jhâ' ngèco'an è pesantren, na'. Jhârum sè èkèco', na'. Jhârân molèna, bâ, neng pesantren bâgi. Tolan pesantren rajâ, Cong. Dhâddhi mon konana nèka tako', Pa', ka dhimèn. Èyaterraghi nyo'on, kè, padhâddhiyâghi adâmma ajunan. Ro-soro ampon, kon-pakon ampon sadhâjâna ka'dinto, kè. Palako ana' abdhina, abdhina ridha, nyo'on bimbingngaghi ana' abdhina kèya. Ya, mon konana. Adhu, mangkèn, masyaallah. Ghuru è pesantren mokol santrèna, ètuntut, lho, Pa'. Ètuntut ghuruna, maso' tahanan. Gara-gara anapa? Hukum yang diandalkan bagi mereka menyakiti orang lain, melukai atau menyakiti orang lain. Itu pidananya berapa? 6 bulan penjara. Coba bayangkan. Dhâddhi, kèyaè sè biyasa mokol manjhâlin, ghuru mangkèn dhâng-kadhâng ètes-tes. Ya Allah, padahal bânnya' orèng dhâddhi kèyaè nèka, Pa', polana sabbhân karena didikan ghuru. Mon konana karena barokah, Pa', titik tekannya anteng neng pesantren. Ghulâ la enga' bhâi. 5 meter sabellunna dâpa' ka kèyaè, pon èsabâ' sandal. Sabâ' sandal, abâ' toju', asalaman ka kèyaè. Moralitas akhlak dijaga di masa lalu. Dhâddhi mon sabbhân makè ta' bânnya' rèng pènter, tapè aman, damai. Kenapa? Keberkahan diturunkan oleh Allah Subhanahu. Ghânèka konana, Pa'. Mangkèn kan bânnya' orèng nyarè cerdas. Mon cerdas sè pakadâ' tanpa barokah, iyâ bânnya', Pa', neng Indonesia rèng cerdas, tapè orèng bhendher sè sakonè', Pa'. Cerdas sè cerdas, tapè korang bhendher. Mon orèng cerdas ta' patè bhendher, bâk berrâ', Pa'. Mon ana' cerdas pas ta' patè bhendher ka rèng towana, jârèya biyasana matompetan sertifikat tanana bapa'na ghi'. Èpagghâdhi ka bank, Pa'. Pellengngen, tèghâr stroke bapa' neng è dâpor. "Na', ma' dâ' iyâ bâ'na?" "Enten, Pa', tennang. Can ghulâ dâggi'." È compo' ghulâ bân bâsa bânnya' sè stroke gara-gara ghânèka. BPKB-na motor èjhuwâl dhâng-kadhâng bân ana'. Lah, dâ' remma carana, Kè? Torè, kembalikan ke masa yang lalu itu. Keberkahan itu kita cari. Ka ulama, ka kèyaè. Mon barokah sè èsabâ', Pa', demi Allah, anteng santrè. Ghulâ è compo' è adâ'na pondhuk nèka bânnya' kan pao, Pa', è masa almarhum Kè Hosnan Beringin. Mondhuk nèng è Genggong, bânnè nyarè èlmo, Pa'. Karna èpakon ngala' rebbhâna kèyaè bân arè. Jhârânna kèyaè pamapan èbâccoèn, makè ta' pènter, barokah, keramat luar biasa. Apa sè èdhâbuwâghi bânnya'an mandina. Kenapa? Du'ana ghuru mustajabah, Pa'. Kèyaè jhâ' ghun mèra' ta' bânnya' adhâbu. Barokah, barokah. Iyâ, Cong. Ayo. Barokah, barokah. Tekka hajat, tekka hajat, tekka hajat. Jhâ' ta' ètemmo sè adu'a bilâ. Jhâ' bânnya' sè tekka hajat nèka. Bâ'-abâ'ân ghulâ makè pon sarjana, Pa'. Toghâr ètekka'aghi, mathetteng maca. Mon bâdâ orèng mènta du'a ka ghulâ, dhâng-kadhâng tèghâr ayat kursi sè èbâca, kulhu èbâca, Fatihah èbâca. Jhâ' mandina ta' padâ bân kèyaè seppo. Sakè' ka'dinto kèyaè. Bârâmpa arè la? Ampon samènggu ka dokter, ampon lastarè. Nyo'on du'ana. Iyâ. Marè du'ain bân ghulâ abit ta' dheng-dhâteng. Abâ dâ' remma orèng ro bârâs apa enjâ' ma' ta' dhâteng. Ollè 40 arè dhâteng. Dâ' remma, Cong, bârâs. Ampon 40 arèna sèdhâ ka'dinto kèyaè. Astagfirullahaladzim. Ma' pas korang mandi abâ' arapa? Ya, mungkin tingkat keberkahannya beda. Mon konana, Pa'. Ghulâ pao nèka tèghâr sa'-messa' neng è bhungka, Pa'. Ghâgghâr pao èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaèna. Kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè odi', moghâ-moghâ istiqomah ibadah. Jangan anggap remeh. Salat walaupun subuh dua rakaat, jangan anggap remeh. Berrâ' ghânèka, Pa'. Mon ta' kèng kennaa abâ' ollè hidayah dâri Allah. Saporana sè rajâ. Ngalakonè salat ta' sampè' 5 mennit subuh, jâ. Ta' sampè' 5 mennit. Tapè mon bagi orang-orang sè ta' patè yakin ka ghânjhârân bân akhèrat, berrâ' 5 mennit, jâ. Jhâ' ka tegghâl dâri ghu-lagghu sampè' kol 2 kowat. Dhâng-kadhâng subuh ngoca' ta' kowat. Mèkol rebbhâ jârèya, tamaso' tana, tamaso' bhârâng, bân arè mèkol kowat rèya. Atakbir dhâng-kadhâng ta' kowat. Coba pèkkèr. Kenapa? Karena persoalan ibadah tergantung hidayah dari Allah Subhanahu. Moghâ-moghâ kaulâ bân sampèyan ollè hidayahna Allah, terro parèng istiqomah ibadah dâ' ka Allah. Amin. Wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadad, wa ya ahbab, Wa antum ya ulil albab, ta'alaw anshuru lillah. Ngèrèng sareng. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Di awal tahun baru 2020, banyak kejadian-kejadian yang luar biasa. Pertama, sejak malam tahun baru terjadi banjir yang luar biasa di Jakarta. Diprediksi oleh sebagian pengamat, ta' pernah Jakarta banjir nga' mangkèn. Tidak lagi ada getaran-getaran bumi di Malang kemarin. Tidak lagi runtuhan-runtuhan bangunan, tidak lagi banjir bandang, orèng èbhendhem dhi'-odhi' mangkèn, malaèkat nèng sè ta' omes mangkèn. Mon dhi' bâri'ân kan nyabut manossa tong-sèttong, tong-sèttong. Mangkèn nèka mon pon tsunami sè matè dhâng-kadhâng 16, 20, 100 sè matè ghâru. Durus-durus mangkèn ècabut nèka kabbhi. La kaulâ bân sampèyan dhâri pasarèna salamet sareng Allah. Tidak ada kekuatan manapun yang berani menantang kuasa Allah. Angin itu junudullah. Angin nèka tentara Allah. Gempa bumi tentara Allah, banjir bandang tentara Allah. Jhâ' labân mon pon bâdâ ghânèka, Pak. Dhi' bâri'ân angin puting beliung. Alus-ghulus ka bâbâ celleng, Pak. Sakabbhiyânna sè ècapo' angin puting beliung, kan bhungkanan sè bâdâ è bhungkèr lorong, èarbut bân mo'-ramon. Di Sidoarjo kemarin, 119 tiang listrik robbhu ka lorong kabbhi. Padam total Sidoarjo malem nèka, ghulâ berangkat. Kenapa? Tiang listrik, yâ, ghughur kabbhi. Langsung pemadaman total. Ècapo' angin, ghemmet Pangèran mon ghâbâ agoyang dhunnya nèka cè' sakejjhâ'ân, Pak. Artinya apa? Torè ghulâ bân sampèyan adu'a ka Allah, moghâ-moghâ èpasalamet sareng Allah. Amin ya rabbal. Carana pabânnya' maca sholawat, ngèrèng pabânnya' istighfar dâ' ka Ghustè Allah, è dhunnya moghâ-moghâ salamet, neng akhèrat dhâr padâ èpasalamet sareng Allah. Sa'alnakum, sa'alnakum, walizulfa rajaunakum, wa fi amrin qasadnakum, fasyuddu azmakum lillah. Sareng, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè ghi' odi'. Moghâ-moghâ sabâ'-jhubâ'na ghulâ lalakon, saler-mellerna abâ' ibadah ka Allah, ujung-ujungnya moghâ-moghâ èparèng dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Di ujung kematiannya mudah-mudahan mau bertaubat kepada Allah. Di ujung kematiannya mudah-mudahan mau istighfar kepada Allah. Di ujung kematiannya mudah-mudahan èparèngè bhâghus tatakramana ka tatangghâ, èparèngè mapan sadhâkana, tatkala abâ' èsapora dhusa, dicabutlah oleh Allah sehingga kita termasuk golongan manusia-manusia yang diselamatkan oleh Allah. Amin. Torè angka' tanang. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Sareng, la ilaha illallah, la ilaha Usaha dari keluarga besar Haji Yufitur Rahman, moghâ-moghâ èparèngana barokah, ngghi. Moghâ-moghâ èparèngana barokah. Nèka pon luar biasa mengajari abâ', "Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum." Sapa orèng sè bhâghus ka rèng towana, maka potona bhâkal bhâghus ka abâ'na dhibi' paghi'. Dhâddhi, sampèyan mon terro èholna, èpabhâghus sampèyan bân Pangèran, pabhâghus ka rèng seppona kadâ'. Sampèyan mon bânnya' ngalowaraghi dana kaangghuy bângaseppo sè pon sèdhâ, maka ta' osa diajak pon, ana' poto ghânèka bhâkal ènga'aghi ka bâ'-abâ'. Tapè mon bâ'-abâ'na la ta' enga' ka bângaseppona, jangan salahkan ana' poto ghulâ bân sampèyan bhâkal loppaghi ka abâ' paghi'. Kenapa? Karena hukum kausalitas. "Wa ja'alna 'alaikum likulli syai'in sababa." Sebab akibat yang akan terjadi ka kaulâ bân sampèyan kabbhi. Moghâ-moghâ kalowarga dâri Haji Yufid Rahman terro èparèngana barokah, èparèng lanjhâng omor, salamet dhunnya kantos ka akhèrat. Amin ya rabbal. Saya kira itu, Kiai, yang bisa kami sampaikan sedikit, mudah-mudahan ada banyak barokah dan manfaatnya. 1 jam kami ceramah. Moghâ-moghâ rajâ manfaatnya, ngghi. Saka'ènto bisaos dâri kaulâ, in kana li khata' afwan katsir. Wallahu wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.